Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Енот. Янут. Раненый енот. Яралы янут. Раненый енот. Яралы янут. Жители Благовещенска обнаружили и спасли раненого енота. Благовещен ҡалаһында йәшәүселәр яралы янутты табып алып ҡотҡарғандар. Жители Благовещенска обнаружили и спасли раненого енота. Благовещен ҡалаһында йәшәүселәр яралы янутты табып алып ҡотҡарғандар. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».